¿Qué tal? Yo soy Roma, conocido como Roma Airsoft. Yo estoy en el equipo de los Yakas Airsoft. Y bueno, les comento un poquito mi equipación. No soy una unidad, soy una especie de PMC o como se conoce ahorita más que nada a los Wagner. Llevo principalmente el Atax ruso, una KS-74U modernizada con Zenit en la parte delantera, un PVC-1, una mira T1, granadas Quimera versión 4, una Glock 18 y básicamente es mi equipación, ¿no? un gorro de la misma marca, como el que tengo la GoPro para grabar las partidas, unos auriculares Impact Sport, son buenísimos, es una ventaja en campo. Y bueno, ahorita una Zoom Cam para ver las bimis y bueno, la GoPro que la tengo guardada. Y creo que eso sería en general mi equipación. Chévere, hermano. Gracias. Amigo, que necesites.